I'm Indian after all. Our nation, though it has no drinking water, sense of hygiene, discipline, courtesy, or punctuality, does have entrepreneurs. I was a servant once. Today, I'm a celebrated entrepreneur in Bangalore. To give you the basic facts about me, there's no beating that poster due to an act of entrepreneurship. I'll get to that in time. 주인공 발람은 인도의 하층민으로 태어나 시골 마을 락스만가라에서 자라났습니다. Can't you read it? क्या भोसड़ी के कुछ सिखाए भी नहीं इनको? The Lord Buddha received enlightenment in this land. Come here, boy. Who is this woman? The great socialist, sir. To our glorious capital, Delhi. 발람은 머리가 명석했고 학구열이 넘쳐났지만 그의 집은 너무나 가난했고 작은 방에 모두가 엉켜 잠을 자는 그의 처지에 학교는 너무나 과분했죠. 발람이 살고 있는 마을의 지주, 일명 황새는 마을 수입의 3분의 1을 징수했고 그의 가족은 늘 빚에 허덕였기 때문입니다. We feared his elder son, the mongoose, and my father was always in debt to them. 그리고 며칠 뒤 등굣길에 오른 발람은 형에게 청천벽력 같은 말을 듣게 됩니다. भाऊजी मालिक का पैसा नहीं चुकाए है। वहाँ क्या कर रहा है रे? दादी बोली है तुमको भी काम करना होगा। ये मान लो कि मेरी खोपड़ी फोड़ रहे हो। I never saw the inside of a school again. By the end of that year, my father was sick with tuberculosis. No politician had built a hospital in Laxmangarh, so we had to travel 2 days to another village. No doctor ever came. 평생을 일만 하다 허무하게 돌아가신 아버지의 장례식을 치르며 발람은 뭔가 잘못됐음을 느꼈지만 그 당시 너무나 어렸던 그는 그게 무엇인지 몰랐습니다. I understood in this moment how hard it is for a man to win his freedom in India. They can see and smell the blood. They know they are next. Yet they don't rebel. They don't try and get out of the coup. And yet he will faithfully peddle the money back to his boss without ever touching a single. It's because 99.9% of us are caught in the rooster coup. 그렇게 청년이 된 발람은 손님들의 이야기를 엿듣는 것이 세상 소식을 들을 수 있는 유일한 창구였고 어느 날 지주 가문의 막내 아들 아숍이 운전기사를 구한다는 이야기를 들은 발람은 자신의 운명임을 직감했죠. The stock's youngest son, Mr. Ashok. I knew then this was the master for me. 그렇게 발람은 할머니를 찾아가 돈을 빌려 면허증을 따기로 합니다. कोई जरूरत नहीं, तुम यही रहोगे किसनवा के साथ। हमको लगा हम और पैसा कमाएंगे तो आप ही उससे और भैंस खरीद पाइएगा. तुम जमींदार का ड्राइवर बनेगा। अभी भगवान को तुम मानते हो, महीने अपनी दादी के पास भेजो। कसम खा. अब गांव के सबसे अमीर औरत बन सकती हैं। 그렇게 발람은 월급을 반납하겠다는 조건을 걸고 가까스로 운전면허 학원으로 달려갑니다. राइट समझ के बीच में आ रहा छोटा जात का लड़का ही एक पागल घोड़ा को काबू सड़क एक जंगल है भाग भोसड़ी के 그렇게 면허를 딴 발람은 주지 가문의 저택으로 향해 면접을 보게 되죠. सर कोई ड्राइवर उबर का जरूरत है क्या सर? ड्राइवर है ऑलरेडी नमस्ते सर, आई एम फ्रॉम योर विलेज सर, फ्रॉम लक्ष्मणगढ़ सर। आई यूज्ड टू वर्क एट द टी स्टॉल सर एट द मेन जंक्शन। सर आंसर हमको विश्वास ही नहीं हो रहा है सर. What do you want? I want to be a driver for you. Hey, I'm Ashok. Hey, don't do that. जात क्या रे तेरी? हलवाई सर. ऊंची जात है नीची? नहीं सर नीचे ले जाती है. तू मिठाई बनाता है? जी सर. You cook? Certainly sir. पगार बता. सर हमको पैसा उसा नहीं चाहिए. 1500 a month. Give me half of that sir, it's enough. You only drive me. जी सर. मेरा कमरा है. ये तुम्हें हर वक्त पान के रखना है. 드디어 지주의 막내 아들 아숍의 두 번째 운전기사가 된 발람. 하지만 साफ करने के बाद एक एक करके सारी खिड़कियों पे पानी मार 운전대는커녕 차정비에 이어 온갖 잡일만 하게 되고 지주 가문의 충실한 하인이 되고 싶었던 서열 2위 발람은 첫 번째 운전기사의 약점을 찾아내려 호시탐탐 그를 감시했죠. This man was hiding something, and a successful entrepreneur always finds his competition's secret. Can you come here, please? I wanted to ask you some questions. Do you have Facebook? I always loved books, sir. Do you know what the internet is? Sir, and get as many as you want. Nah, it's okay. Could tell from their faces I had made a mistake. You can go. 미국에서 유학한 아숍의 말동무가 되기 위해 발람은 PC방에 가 인터넷이 뭔지 직접 알아보기도 했습니다. India's future is in outsourcing with American company. The IT sector is booming, and the internet. इंटरनेट I learned from Ashok sir that the internet is as क्यों मार के मालूम है? Hey, why'd you hit the servant? In America, they can sue you for that. This is not America, son. 그렇게 하대를 받아가며 첫 월급으로 1,500루피를 받은 발람은 200루피를 뺀 나머지를 모두 가족에게 보내야 했죠. allowed to keep 200. तुम अमेरिकन है का? नहीं देसी है. नंबर 1 ड्राइवर है हम उनके. हम अंदर आ जाए, अलाउ नहीं है. ध्यान रखना अपना। हाँ अभी. 그리고 다음날 발람은 새벽부터 분주한 첫 번째 기사 페르사드의 뒤를 밟아보는데 페르사드는 지주 가문이 싫어하는 무슬림이었던 것이었습니다. What a fool I had been. It was Ramadan. The number 1 driver was a Muslim, and the stock hated Muslims. 곧장 발람은 경쟁자 페르사드를 협박해 운전기사 자리를 차지합니다. भाई मेरा
परिवार है और हम सबके नहीं है. What a miserable life, having to hide his religion and name just to get a job as a servant. 그리고 그날 오후 낮은 계급의 출신이었지만 주 수성의 자리에 올라 엄청난 인지도를 소유한 위대한 사회주의자가 아쇼의 저택을 찾아오는데 From the government mines without paying taxes because I let it happen. You don't want to pay the government? Pay me. And I mean it. 존경하던 위인이 사회주의자의 탈을 쓴 부패한 관료였음을 목도한 발람. 이에 황새의 가문은 그녀와의 유착 관계를 끊기로 하고 You should not have been disrespected the way you were. Hey, Ashok, tell her this is not a place for her to talk. I'm a doctor of chiropractic with a DPT from Pieces NYU. of paper are good for hanging on the bedroom walls. Me and Ashok are going to go to Delhi. We're going to solve your tax fraud problem. 그들은 반대 당을 매수하기 위해 델리로 향합니다. Hey Balram, you okay with the bags? There's a concierge card over there which you should get. That whole area is amazing. 그렇게 짐까지 푸는 발람은 지하 주차장에 만들어진 하인들의 숙소에 가 델리의 운전기사들을 마주합니다. लेट है और ये है अपना अयाशी का अड्डा. ये है तेरा कमरा. Ashul Party headquarters. Good morning, sir. Chalo. No worries. No, sir, please, sir. 이어 다음날 아숍과 그의 형은 정부 관료들을 만나러 다니며 온갖 뇌물을 뿌리고 다녔죠. ये लेफ्ट था चूतिए. What's wrong with you? We just got here. Relax. Sorry, sir. 그렇게 며칠 후 아숍의 친형은 고향 마을로 내려가게 되고 आलू निकाल दिए सर, बस प्याज है. अंदाज तो बहुत अच्छी है तुम्हारी. तू काय हंस रहा है बे? Conditioning and music should be kept off when you are on your. Come on, Mr. Train, come. Mr. Ashok could be my only master. Dude, I love this song. Turn it up. And don't tell anyone about this. Stop calling me sir. 미국 유학을 다녀온 아숍은 비교적 사회의 불평등에 대해 문제의식을 가지고 있었고 그와 시간을 보내면서 친밀감을 쌓게 됩니다. 며칠 후 핑키와 함께 시골 마을에 들리게 된 발람은 겸사겸사 고향집으로 향해 아주 오랜만에 가족들을 마주하는데 델리로 간 이후 돈을 붙이지 않았던 발람을 질책하기 바빴고 जब से दिल्ली गए हो पैसा नहीं भेजे हो तुम घर. हमारा पोता बहुत बड़ा आदमी है. 변한 것 하나 없이 관습과 전통을 고수하고 있었죠. मैंने अपने हाथों से बनाया है. तो हमने लड़की ढूंढ ली है. साल के आखिर में तुम्हारी शादी होगी. हमको शादी नहीं करना है. और सारे परिवार के लिए सोचो. जबरदस्ती है क्या? नहीं करना हमको शादी. मुन्ना, मुन्ना, तुम्हें पैसा भेजना होगा. हाँ? नहीं भेजेंगे. 이어 다음 날 손님을 대접하던 발람은 It is, madam. With your hand. Just pick up this tea and leave. These lower castes, now they're all the same. Your uniform is filthy and your mouth smells of that pan all day. Just 핑키에게 엄청난 모욕을 듣게 되고 그날 밤 곧장 시장으로 향해 난생 처음 치약과 옷을 구매하게 되죠. कोई भी लीजिए छाट ले. Why had my father never told me not to scratch my groin? Why had he never taught me to brush my teeth? Why had he raised me to live like such an animal? If only a man could spit his past out so easily. 이어 며칠 후 핑키의 생일을 맞아 함께 외출을 하게 되고 발람은 늦은 저녁까지 차에서 두 사람을 기다리는데 जी सर वो बैठे बैठे ना थोड़ा आँख लग. 발람은 이런 짓궂은 장난들도 하인과 주인의 깊은 유대로 감사하게 생각했죠. ये ले लीजिए 100 रुपए. 이어 술 취한 핑키와 아숍은 발람을 차에서 내리게 하고 그를 버려두고 떠나버리죠. 라고 생각할 때쯤 돌아와 그를 다시 태우는데 술 취한 핑키가 운전을 하겠다며 고집을 피우고 발람은 어쩔 수 없이 핑키에게 운전석을 내어주죠. 그런데 바로 그때 어린 소녀가 차에 치이고 발람은 핑키와 아숍의 신변을 생각해 차에 태우고 서둘러 자리를 떠나버리죠. We'll be in trouble, sir. Sir, please get inside the car, sir, please. 그렇게 호텔로 돌아온 발람은 진심을 다해 아숍을 진정시킵니다. It is not our fault, sir. It just jumped in our way, stupid kid. The street was empty. The police don't even let these kind of people inside. Sir, you don't take 10 cents, sir. You go sleep, sir. You've had a very long day. On my lips, there's a big contented smile, even in the most difficult of moments. 뒤이어 다음 날 아침 일찍 호텔방으로 발람을 호출하고 서둘러 달려가는데 Have you spoken with anyone about what happened last night? गाड़ी साफ करके सो गए. 이들은 발람에게 죄를 뒤집어 씌우려 한 것이었습니다. That hit an unidentified person. 심지어 We have already told your family, and she agreed to be a witness to your confession. This is the thumb impression here.
If he doesn't know how to write, he can press his thumb. We shouldn't do this. Balram, sign. We shouldn't do this. It's If you understand law, then handle this. Otherwise, just shut up. 충실한 하인이 되기 위해 노력했던 발람은 순식간에 이들의 희생양이 되어버리고 Just go and wait outside. We'll call you. 믿었던 아숍과 주인검은뿐 아니라 가족에 대한 원망감과 배신감 그리고 자신의 무력함과 모멸감에 발람은 분노가 끌어오기 시작했죠. Not once did I think I had options. I'll tell the judge the truth or run away. I was trapped in the rooster coop. For hundreds or millions of people like me, there is only one way to break free. I would have to accept what this man's family would do, not just to me, but to my family. And that takes no normal human being, a pervert of nature. वह गधे के लाड 4 फोन करने पड़ते तुझे देखता क्या तेल की बोतल लेके आ भोसड़ी के 다음 날 여느 날과 다를 바 없이 주인의 다리 마사지에 매지는 발람에게 핑키가 다가오는데 Balram, they have a contact at the police. No one reported seeing what I did, so they don't need you anymore. चल चल बहुत नाटक मत कर पैर दबा चल 황새가 발람을 또다시 하대하자 그들에게 질려버린 핑키는 이곳을 떠나기로 결심합니다. I'm done. हम क्या murderers है? नहीं करेगी ऐसा लगाम लगा उसको 또한 다음 날 हमारा confession letter है हमारे पास. हमेशा हमारे पास ही रहेगा. 자신의 호의가 약점이 되어 협박으로 되돌아오자 발람은 자신의 존재에 대해 회의감을 갖게 됩니다. खाने को दे दे। अरे आपको बोल आगे बढ़िए या 30 रुपया कमा 6 महीने में या दे दे आपको भगाइए आप इनको पुलिस है ना 그리고 그날 새벽 모두가 잠든 시각 핑키가 다가오고 I need you to drive me. 발람은 그녀를 공항에 데려다 줍니다. 그리고 핑키는 거짓 자백을 한 발람에게 9,300루피를 쥐어주고 떠나버리죠. Flight? What flight? I really don't know, sir, what. Why would you do that? Sir, you can't blame me, sir. Sir, I'd never heard of a woman leaving her husband, sir. Please never leave me, you fucking piece of shit. I wish they had put you in jail. 핑키가 떠나가고 며칠간 아숍에 연락이 없자 발람은 애타게 연락을 기다릴 수밖에 없었고 며칠 후 호텔방에서 술에 찌든 아숍을 발견하게 되죠. Sir, it is not good to starve yourself like this. Whole fucking thing was her fucking bitch. Should I call for pizza, sir? You must believe in God, sir. Why are you so kind to me, bro? It is my duty, sir. Sir, I made some nimbu pani for you. Shuk, sir. So sad. Do we loathe our masters behind a facade of love, or do we love them behind a facade of loathing? Where's Pinky? You need to sleep, sir. With Pinky Madam gone, I knew it was my duty to be like a wife. I didn't let him drink, and I lifted his spirits. This is amazing. 여전히 하인의 허물을 벗지 못하는 발람은 핑키가 돌아올 것이라고 아숍을 위로합니다. She was crying the entire way to the end. She'll come back to you, sir. 하지만 며칠 후 Divorce? I'm gonna book a flight and go there and talk to her. Stop pleading like this. I mean, you'll regret it. The only thing I regret is letting her drive that. Listen, I can stay with you as long as you like. देखिए सर हम आपके लिए क्या लाए हैं. I'm not hungry. The desire to be a servant had been bred into, poured into my blood, hammered my skull. 자신의 머릿속에 내재된 학습된 무기력을 깨달은 발람은 큰 결심을 하게 됩니다. Over the next weeks, I learned the ways drivers cheat their masters. Number 1, give your master phony invoices for repairs that are not necessary. Sell your master's petrol to other drivers. Cruise around picking up and dropping off paying customers. When I looked at that cash, I didn't feel guilt. I felt rage. 그리고 며칠 후 Do what you want to do, Ashok. क्या था बे बहनचोद? Did you give him money, Balram? दानवीर बन रहा है मादरचोद. Who do you think you are? Sorry, sir, it won't happen again. 조금씩 변해가는 발람의 태도에 두 형제가 기사를 교체하기로 상의하고 발람은 이를 목격해버리죠. 이어 다음날 아침 관료에게 뇌물을 주러 향하는데 거액의 현금을 목격합니다. This was at least 2 years' salary, maybe 3. I was worth more. Over the next days, I tried hard not to look at the red bag. The city knew something was burning inside of me. 인도를 바꾸겠다던 아숍도 이젠 현실과 타협한 부패한 인간이 되었고 발람은 어차피 뇌물로 쓰일 그의 더러운 돈을 갖고 도망치고 싶었지만 그럴 엄두가 나지 않았습니다. What would Mr. Ashok do to my family? 자신은 물론 자신의 가족들까지 모조리 해칠 것이 뻔했기 때문이죠. 뒤이어 며칠 뒤 아숍 일가의 예상을 뒤엎고 위대한 사회주의자가 재선에 성공하자 그들이 퍼부은 뇌물들은 모두 무용지물이 되어버리죠.
ड्राइव ना बेंचो बोला था यहाँ से नहीं आने के लिए Father sends his warm congratulations by donating 10 lakh to your party. Opposition party को इतना ही दिया था छुट्टी वो 40 लाख चाहिए Monday night Sheraton Hotel 그리고 다음 날 먼 친척이 발람의 앞에 나타나는데 कौन हो बे तुम गरम हाथ में क्या है चिट्ठी तुम्हें 7 महीने 2 दिन हो गए हैं पैसे नहीं आए तुम्हारे यहाँ जीना दुबर हो गया और पैसे तो तुम्हें भेजने पड़ेंगे अगर तुम मना किए सब बता देंगे तुम्हारे मालिक को 발람은 가족들이 그의 발에 채워진 족쇄처럼 느껴지기 시작했고 심지어 다음 날 발람을 대체할 기사를 뽑은 것을 목격하자 그는 이 굴레에서 벗어나기로 결심합니다. Pinky called. She wants to know if I'll move back to New York. What's wrong? Why did you stop? There is something wrong with the wheel sir What happened? There's something off with the wheel sir if you can just step out sir we can fix it together if you can just step out sir it won't take much time be careful about the bottle sir I just put it out of the way I found the replacement a long time ago 그렇게 아숍을 살해한 발람은 조카와 함께 돈가방을 갖고 벵갈루루로 도망칩니다. I am not a politician. They are extraordinary men who can kill and move on. Not me. I didn't leave this room for 4 weeks. 아숍이 이야기했던 인도의 실리콘밸리 벵갈루루에 도착한 발람은 자신이 목격한 부자들처럼 택시 사업을 시작했습니다. Then I wondered, what would Mr. Ashok do? I knew what my place would be. I just wanted to make a small offering of my gratitude for all the good you're going to do for me. You know why they never found me? Because my face could be the face of half the men in India. Put together with my bank holdings, and I am worth 15 times the sum I borrowed from Mr. Ashok. But I don't treat my drivers like servants. They are my employees. And if there is a problem, I don't let my drivers take the blame. I choose to do things differently than my masters. I want to express my deep sorrow at the loss of your son. And there is 40,000 rupees in this. And I want to help your other son. He can come and be a driver with me, and I will take care of him. I'll never know what happened to my family. I could only wonder. But for the poor, there are only 2 ways to get. Or politics. I've switched sides. Made it. I've broken out of the coop. 안녕하세요, 덕보입니다. 오늘의 영화 2021년에 공개된 라민 바흐로니 감독의 화이트 타이거였습니다. 2008년 맨부커상을 수상한 아라빈드 아디가의 소설을 영화화한 작품으로 인도의 빈부격차와 계급 문제, 부패한 시스템을 적나라하게 표현한 영화였습니다. 발람을 맡은 아다르시 고우라브의 가난한 하층민으로 태어난 청년에서 야망 가득한 사업가로 변해가는 인물의 과정을 세심하게 표현한 연기가 정말 인상 깊었습니다. 가난의 굴레를 끊기 위해 가족을 버려야만 하는 극단적인 환경이 정말 강렬하게 다가왔던 것 같습니다. 소설이 유명하기도 하고 워낙 입소문을 탄 작품이라 많은 분들이 보셨으리라 생각하지만 그래도 못 보신 분들이 계실까 가져왔습니다. 혹시나 아직 안 보셨다면 정말 정주행 추천드리는 영화입니다. 약 2시간의 러닝타임으로 줄거리와 연기, 사회적 메시지까지 인상적인 영화 화이트 타이거 추천드리면서 오늘 영상 여기서 마치겠습니다. 재밌게 보셨다면 구독과 좋아요 부탁드립니다. 항상 건강하시길 바라겠습니다.